Karbi atum ke andolon keklem amen pen, baihu kechiku, arphek kechesap, sandal ale ki-i, aphu asong sandal kechetheng, lason along ke chingrum thekthe. Ma chingrum unji ke don atum. Huni kanti ahormu ke lake. Baihu arphek kapare pen ke lake, huni kanti keklem atum lo ke. Lasi, Karbi pachingrum nang, Karbi chingrum nangji, pu labangso, baihu arphek pen, kechesap, kechiku, sandal ale ki-i, sandal lapu chetheng, rengang jang ma procession kedam. Lason ke lake, me-et thekser atum asai angdeng kali. Labang ke Arnam an kapachoi. Havar hapar Arnam kapachoi tahai. Kali pulo tangte ani uchiri lone, ma kali ke kapangcham pulo. Lasi lason along ke Karbi akhei atum chingrum un-e pulo din ta. Lasi Karbi akhei ke pini chingrumlo, BJP alongsi do. Seat 26, seat 26 ta pahailo. Seat phli MLA, seat phli MLA ta pahailo. MP seat ta pahai pamelo, 1.5 lakh a-vote pensi kepahai. Lasi donmarli, ili manghu nangne, lasi pini interaction amei, kachingthur, laso kachethan along sitame, development alam kachethan along tame, bang lahai lam sorsa morsa aputhak ta ili chesai chevan nangji pu aphansi neli lahai lam paklang ponlo, lasi nangtum pini amei along, itum kadokave lahai alam chethan chimum ponlong, pen lam itum charju pon, laso avarsai long pon apot, kadokave aphan tame neli Howraghat MLA hoi pen, abangphutin kengri, chordom pajir si lam thengton iklo, kardom.